ngadepin ring segara. Sané mangkin iraga jagi ngarpana punika. Awinan punika mugi-mugi acara puniki mamargi lancar. Titiang nénten lali ngatur mugi-mugi sang séda sané rainan puniki iraga kawitin jagi nuntun sang séda, mugi-mugi polih karahayuan karahajengan, mugi-mugi polih genah sané becik. Ngiring sareng sami mangkin, saking mangkin iraga sareng sami ngastiti ring Ida, mugi-mugi sang séda punika polih genah sané becik. Inggih Ratu Ida Dané sareng sesuai dengan jadwal. Punika susang sané rainan puniki, sarana puniki, susang arpana, punika unginé sané nyanan, ngiring sareng sami raga ngemit sang pitra iriki, ngaturang kadi atur titiang muni, napi punika ring sang séda punika, ngiring sareng sami, sané bénjang tirta. Awinan punika jinah tirta punika bénjang Ratu Ida Dané langsung punika aturin Pranda Gedé mangda semeken. Nénten ring panitia mangkin punika mangda nénten wénten pakrimik. Nénten malih embel-embel sané sios-siosan. Awinan punika titiang nunas dukungan Ratu Ida Dané sareng sinamian sampun Puput. Titiang mawali puniki. Sadurung titiang matur-atur kapinajeng dumun.